Nā, 12 noa iho o ngā morehu 25, kua tae atu ki Te Whanganui-ā-Tara mō tā rātou hui ā-tau whakamutunga. Neke atu i te 3,000 e 500 ngā uri Māori i whawhai mō te 28 i Āwherika ki te Raki, Kariki, Crete me Itāria. I mau ake i a Hinerangi Goodman ngā morehu o Rotorua. Bona notte mia amore, bona notte mio cuore. He hononga motuhake, tūturu, koinā te tū a ēnei o ngā mōrehu o Kamupene B. I mua i tā rātou wehenga atu ki te aukatitana o te Rōpū Ārahi ā-Motu i te 28. E tornare più felice mio cuore. It's a bit disappointing that we have to wind it up because, you know, we've been together so long and come to the end of it. Te tikanga me mutu noa atu mātou tēnei mahi, nō te mea kāore hoki e taea ngā nama ki ngā hui. It means that, you know, most of our, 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 our fellow soldiers are gone. Yeah, so it's, mind you, that's what happens in old age, isn't it? Ka haere wā mātou mahi tūtakitaki, haere ki te kai i te hōtēra, wērā mea katoa. Ahakoa kua tokoiti haere rātou, ko te mea nui kē kia hīkoihia tonu te ara whakamua. One of the things that you learnt in, in action, you know, that you accept things as they come and appreciate every day. We've been through it, been shot, I've been wounded 3 times, had a bullet through the chest and all that sort of thing, and I'm still here. Koinoi e waimaria, waimaria. Ahakoa te kaupapa e haerehia nei e ēnei o ngā mōrehu o te 28 ki Te Whanganui-ā-Tara, ko te mea nui kē ki a rātou, arā he noho tahi he kai tahi me ō rātou hoa o te 28. He rongo anō hai tā rātou e ora tonu ai te tinana me te wairua, arā he whakamoemiti ki te Atua me te tiaki tika i te tinana. Ko Hinerangi Goodman mō Te Karere.